5 obat batuk alami mengutip berbagai sumber. 1. Teh madu mengutip Medical News Today. Sejumlah penelitian menemukan bahwa madu dapat meredakan batuk. Sebuah studi mencoba membandingkan efektivitas madu dengan obat pereda batuk dan tanpa pengobatan. Hasilnya memperlihatkan bahwa madu memberikan kelegaan paling signifikan pada anak, diikuti oleh obat farmasi. Untuk menggunakannya, campurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat atau teh. Minum ramuan ini 1-2 kali dalam sehari. Jangan berikan madu pada anak usia di bawah 1 tahun. 2. Jahe. Karena sifat antiinflamasi yang dimiliki, jahe punya kemampuan meredakan batuk kering. Jahe juga mampu meredakan rasa mual dan nyeri. Sebuah penelitian menunjukkan, beberapa senyawa antiinflamasi dalam jahe dapat mengendurkan membran di saluran udara yang dapat mengurangi batuk. Campurkan irisan jahe segar ke dalam secangkir air panas atau teh. Diamkan selama beberapa menit sebelum diminum. Tambahkan madu dan perasan lemon untuk memberikan sentuhan rasa-rasa. 3. Kumur air garam. Obat sederhana satu ini disebut paling efektif mengobati sakit tenggorokan dan batuk basah. Air garam mengurangi dahak dan lendir di bagian belakang tenggorokan yang dapat mengurangi intensitas batuk. Aduk 1/2 sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat hingga larut. Biarkan larutan mendingin, lalu gunakan untuk berkumur. Hindari pemberian air garam kepada anak kecil karena kemungkinan mereka belum bisa berkumur dengan baik. Menelan air garam justru bisa berbahaya. 4. Bromelin. Bromelin merupakan enzim proteolitik yang ditemukan pada bagian batang dan buah nanas. Beberapa bukti menunjukkan bahwa bromelin dapat menekan batuk serta melonggarkan lendir di tenggorokan. Mengutip Outline, untuk menikmati manfaat bromelin, makanlah sepotong nanas atau minum 3,5 ons jus nanas segar 3 kali dalam sehari. Namun, bromelin tidak bisa dikonsumsi oleh anak-anak atau kelompok orang dewasa yang mengonsumsi obat pengencer darah. 5. Peppermint. Daun peppermint terkenal akan khasiat penyembuhannya. Mentol dalam peppermint dapat menenangkan tenggorokan dan bertindak sebagai dekongestan yang membantu memecah lendir. Untuk menggunakannya, Anda bisa membuat teh peppermint dan minum di saat batuk. Atau, Anda juga bisa menambahkan 3-4 tetes minyak peppermint saat mandi dengan air panas. Hirup uap peppermint yang dihasilkan. Jika batuk tak kunjung reda setelah meminum obat batuk alami, kunjungi dokter untuk pemeriksaan lebih lanjut.